Welcome to Mobile Legends! 5 seconds till the enemy reaches the battlefield. Smash them! All troops deployed! Habis dapat merusak negeri kita, tetapi mereka tidak akan merusak tekad baja kita. Semua nyawa sangat berharga. Anak-anak, kesombongan biasanya datang sebelum kekalahan. Selama ribuan tahun, aku selalu gagal menemukan para manusia kuno. Dalam kematian, aku akan lahir kembali. Initiate retreat! First blood! Mengajarkanmu hal-hal yang tidak bisa dipelajari dari buku. Benih kehidupan ada di seluruh penjuru negeri. Daun hijau boleh menguning, tetapi kebijaksanaan tidak akan pernah hilang. Benih kehidupan ada di seluruh penjuru negeri ini. Selama ribuan tahun, aku selalu gagal menemukan para manusia kuno. An ally has been slain. Habis dapat merusak negeri kita, tetapi mereka tidak akan merusak tekad baja kita. You have slain an enemy! Semua nyawa sangat berharga. The enemy has slain the turtle. Request backup! Daun hijau boleh menguning, tetapi kebijaksanaan tidak akan pernah hilang. Anak-anak, kesombongan biasanya sebelum kekalahan. You have slain an enemy! Request backup! Request backup! Turret has been destroyed. Your team destroyed a turret! Initiate your team destroyed a turret! Dalam kematian, aku akan lahir kembali.
Launch attack! An ally has been slain. Waktu mengajarkanmu An hal-hal enemy yang has been tidak slain. bisa dipelajari dari buku. Selama ribuan tahun, aku selalu gagal menemukan para manusia kuno. The enemy has slain the turtle. An ally has been slain. Habis dapat merusak negeri kita, tetapi mereka tidak akan merusak tekad baja kita. Anak-anak, kesombongan biasanya datang sebelum kekalahan. Semua nyawa sangat berharga. Request backup! Our turret has been destroyed. Dalam kematian, aku akan lahir kembali. Benih kehidupan ada di seluruh penjuru negeri. You have slain an enemy! Waktu Ally has been mengajarkan hal-hal yang tidak bisa dipelajari dari buku. Daun hijau boleh menguning, Your team destroyed a turret! Has been slain! akan berhasil. An enemy has been slain! Attack the turtle! An enemy has been slain! The enemy has slain the turtle. Anak-anak, kesombongan Initiate biasanya retreat. datang sebelum kekalahan. Dalam kematian, aku akan lahir kembali. Waktu Ally has been slain. mengajarkanmu hal-hal yang tidak bisa dipelajari dari buku. Habis dapat merusak negeri kita, tetapi mereka tidak akan merusak tekad baja kita. Ally has been slain. Ally has been slain. You have slain an enemy. The turret. An enemy has been slain. Semua nyawa Killing. Shut down. Killing spree. selama ribuan tahun, aku selalu gagal menemukan para manusia kuno. Mega kill. Tetapi kebijaksanaan tidak akan Initiate retreat. Request backup. datang dari tanah kembali ke tanah.
Your team destroyed a turret. Enemy killing spree. Attack the Lord. Anak-anak, kesombongan biasanya datang sebelum kekalahan. Waktu mengajarkanmu The hal enemy has slain Lord. pelajari dari buku. Habis dapat merusak negeri kita. Tetapi mereka tidak akan merusak tekad baja kita. Launch attack. Semuanya You have slain an enemy. An enemy has been slain. selama ribuan tahun, aku selalu gagal menemukan para manusia. Daun hijau boleh menguning, tetapi kebijaksanaan tidak akan pernah hilang. Request Dalam backup. kematian, aku Initiate akan lahir retreat. kembali. Enemy rampage. Our turret has been destroyed. Enemy double kill. Waktu Shut down. You have hal-hal been yang slain. tidak Double kill. dipelajari dari buku. You have slain an enemy. Defend the turret. Your team destroyed a turret. Launch attack. Our turret has been destroyed. Killing spree. Selama ribuan tahun, aku selalu gagal menemukan para An enemy turret has been destroyed. Initiate retreat. An ally has slain Lord. Turret has been destroyed. Request backup. Launch attack. An enemy has been slain. semuanya sangat berharga. You have slain an enemy. Your team destroyed a kill. Request backup. Anak-anak, kesombongan biasanya datang sebelum Your team destroyed the turret.